Тысячи лохтовом промышленной улага илбуттерителерге 200 солковой суммала сертификат берилдер болуа. Оно мантанала сахасиригер урку курдык атын регионнартан үрдік квалифицированный идалахтары ингран улелепекке олохтах кадрдары сыгарарга сорук турар. Маны серге вахтава улага эми олохтағы читы улелетерге бұланылар. Онна өскөтін эдер специалист идетін үрдетінен бағардағана орыскотын бартын государства толуюға. Аянын уэрағын оларор услубетін. Каз бирди олохтах идалаға промышленны улага ылы тәлеттаға 200-тінші солковайда сертификаты анбастан чуга сергенағы промышленны соботтартан сағалықтыра. Аны ағаяқ сылынан республика егер улели тұра промышленны объекттерге сақасырын улехет илейті төхе бірген ылығай. Любовь Васильева материалыгар. Евгений Соров талан албыт идетінен білген етенге уле болбудуттан ускуян атағар туран улетігер күннеті туғары саңа сағықтары арияр сұруктақ. Ол аспыт сылақ сынетігар доғынағар өрден үріт өрдік. Кенетерінен бұла сүйерақ күғаларын онна промышленні стерілтелерін иккердыларгар сығын кумағы гарі қалы соқтақ, барет түнен адрыстақ болуқтақ. Москваға атын центровуз скораттарға онны тиян студенттері үріттерекпетін нәді. Тому что бие билин белеме хоқпыт. Кенелер келен жоннору көрдөө дақтарына бие ылын-ылын дебит таны кенелер айтақтар. Бие бұл разработчиктар нады. Бие химическая технология переработка налар трубопроводчиктар нады. Бие оны специалисты билин омайы ойын улахан хоқтар. Билигин республикага тетимнеактик сиртен костуронно орон таһарар промышленный сайдар саңа технологиялар олоқко келлери үлете барарынан таһымнах кадрдары белемнен таһарыга болгомту күйрүктэх. Онун бусатурутаагыта мирне коракка менен ханасулугар промышленныска олоқтоох негеленени ыңырыга тугуламыт парламент истилери болдулар. Бул вопроска улухан перелом таһаран беги жомут сергебит чаппыт промышленный сектор хайган он нолелир эйгега профессионалан үлели баралларын сетер курдук кына. Колобра боттугар элехме луга балгынета чугай. Манна үлете суах кейі суғын керейте, бұл ұска дастан кәлбіт улахан қаздағыны тәрілтені күтті жағалтта, олықтоқ негеленені үлелеті туғынан сөбілен түәрсебіт. Ете түмігер жарықтақ болу көрдөріте. Үрдүр. Беге демут барыстой ол сүләйте. Из-за того, чтобы тух, высок курсивный фрукторы, белемнер фрукторы. Промышленный тәрілтелер олықтоқ кадрдары үлелетер бағалақтар, олар әрі оңырын тағары түйімәқтерігер, сөптеуғы деләғ үлхет тибет түгендері өзгүр. Оның кәлемі астардары ыларға көхелелілер. Сибир күйе тутуга олоқтоқ жон кыттыдын тухнатар буллаха биги телтебит 600 километр усталах просеканы кыян турар. Газпром под конкурсугар итинне биги төһө кылларынан олоқтоқ жону телтедер тарда хатыбыт олгынама хомойо кыын техника түнен белемет түнен бу биги республика битер чопчу бутыгыны кэддерге оны просеканы растырга. Онны артын курдук хобры судургуйлага төптөк телтебит агыйга кыйыны хоргор модур катар оны сөктөрөр. Тастан эми билген Сүрін арабуче кадрдары білімнен тахарар профессиональны үріқтәйін министерстебеті бұ сағылағында қаз демирал ұлықтақ ден әтіні тұтуғар. Аң бастықынан елдарқан ехінен үлелер, бұ салаға петті ағбары үріттері түмер себет бар боларын тұрушсар. Иккенен профессиональны үріқтәйін сана кластырдары тәрелелерін көгілер. Онны үсігінен қаз бірде муниципалитет ұлыс көлелер үріқ күхдігар көмілі үріқтәйін бәлетер. Сюрдяга на голые оборудования, ларкелилер, станок теркелилер, вирах тетер олсу, хонобартна онгрух, потом надо современная на голые оголах мастерской.